Хулара пурнӑҫ ансат пулмалла тейӗн. Кил-ҫурта шыв кӗрет, тухать. Анчах та ҫак ҫӑмӑллӑх Сорокинсен ҫемйишӗн хальлӗхе ӗмӗтре ҫеҫ. Тӗплӗнрех Кӗремешке салинче ӳкернӗ репортажра. Кашни кун пӗр ҫул. Шыв пусси патне Ирина Сорокина пушӑ савӑтсемпе куллен утать, туллисемпе таврӑнать. Нумай ачаллӑ ҫемьене шыв уйрӑмах чылай кирлӗ. Сорокинсен ҫемйи чылай ҫул Кӗремечке салинче пурӑнать. Ҫӗр лаптӑкне вӗсене нумай ачаллӑ ҫемье пулнӑ май хула администрацийӗ уйӑрса панӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра кунта пирӗн пурӑнма хӑрушӑ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн урамра шыв ҫук пирки, колонкӑсем ҫук пирки пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк вӑхӑтра питӗ асӑрханса пурӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн шыв ҫук. Юнашар тепӗр урама чупас пулать шыв патне. Пушар машинисем килес пулсассӑн та шыв тултармашкӑн шыв колонкисем ҫук пирки питӗ хӑрушӑ пурӑнма йывӑртарах. Ҫуллахи вӑхӑтра вара тата та ытларах ӗҫ пурнӑҫламалла, пахча ҫимӗҫ те шӑвармалла. Ӗҫе ҫӑмӑллатас тесе ҫумӑр шывӗсене те пухса пыратпӑр тесе пӗлтерет кил хуҫи. Ман пулӑшу ыйтас килет хула администрацинчен. Эпир унта ҫыру та ҫырса пӑхнӑ, ыйтса та пӑхнӑ пулӑшу. Ку таранччен пире пулӑшу пулаймарӗ. Эпир кӗтетпӗр, шанатпӑр пире пулӑшасса, пирӗн урама та шыв ҫитессе, мӗншӗн тесессӗн шывсӑр пурӑнма йывӑр. Ачасем валли те, хамӑра валли те, пурне валли те, пахча ҫимӗҫ шӑварма та шыв кирлӗ, апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме те, кӗпе-йӗм ҫума та шыв кирлӗ, эпир шывсӑр пурӑнаймастпӑр. Ҫавӑнпа та темиҫе хут кунне ӗнтӗ шыв патне ҫӳретпӗр. Шыв та ҫынна сывлӑш пекех кирлӗ. Ҫавӑнпа та Кӗремечке тӑкӑрлӑкӗнче пурӑнакансем те шыв ыйтӑвӗ ӑнӑҫлӑ татӑласса ӗненеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткуллин, Павел Иритков.